Welcome to the leading site news. Christ Recho Catholic Amondoli arta ningkan 50 kechok. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Assumption Parish arlo Panjanpi Bepari Ingti arong along kedo Catholic Amondoli ningkan 1976 aningkan pen mondoli parjap ponsi pining 2026 aningkan an abangke arta ningkan 50 chok pamesi meipi peman pon. Bhomti arni kangsam apor pharla kangpu ahut phita ke abarim Catechist Kardik Lekthe si ingti pon lapen kepangther asai ke Reverend Father Vinod Parish Priest si pangther pon. Athepi alam kethan pon ke Reverend Father Narson Teron lapen Reverend Father Anthony Ingti atum pensi Arnam alam jumesen jumesen alam than pon. Bhomkuru arni ke Right Reverend Bishop Paul Matekat Diphu Bishop pensi karkli kangther thokjir pon lapen Sir Mumang Katalon ahirjume kadokave kachetong arat aphan hangpi pon. Lason ahut kopai keme local MAC Pabitra Rongpi ta alohi sarpo aman pen chetongdunsi kachetongdun arat do-an aphan lapen salajong Christ Recho amondoli atum aphan hirjume pajir tekang. Lapen alangli Assam Dorson pen labangso amondoli aphan lakh 3 apoisa an sanction pon tanglo pu abirta keme ta alangli pen than pon. Aphan denglo, itum akurusar kethe pen alangli pulopo Arnam ardomlo, lapen itum kachinghon aphrang catechist alangli itum aphan pharla ningpu pilo, alanglitum Arnam aphan hirjume chohangsi milur kelo, Arnam helo kathe-ang abang, itum la aphan apa kathe-angdun lonang pu pen ajok itum milur ta itum kei ponlo. Nanglitum ta itum kevang atum aphan kachupha atum aphan ning kachingduk lapen kachoro angthek nanglitum aphan nangdeng ponlo. Isi keme parpik lapen ning kerong parpik arni nangkelerok apot ke itum kaiketa Arnam aphan choroji lapen ning chingdukji. Neli nanglitum aphan nangpulang. Sining longle ruretik lapen aron an chokok pepete ke aron amekso isi nata virvedetji. Badu tame lahei hei ahukum ambong eson bak ahukumso an akar arkan ra bang aphan ta kaparkan abang ke sining arat ambong akebini abang pusi pudetji. Bonta lahei hei ahukum kroisi bang aphan ta kapakroi abang ke sining arat ambong ateke abang pusi pudetji.